Pikiran bae. Gua diajak aja. Kayak toko dapur gua diajak ajak. Gimana nih ya? Laki gua kemana tahu balik-balik. Sial banget tuh laki balik-balik. Udah, pusing gua deh. Gua ngobrol sama Bang Jun aja ah. Memang kerjaan nih. Lagian aku mau jadi pembantu juga udah apa-apa. Dapet duit tuh lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mak. Waalaikumsalam. Lu tak? Lu main tak? Sehat. Alhamdulillah sehat. Tumben lo. Ada apa? Main be mak, saya mah. Temen saya pada pergi, satu pulang kampung, yang satu pesiran baik. Saya mau diajak, tentang saya punya duit, orang diajak. Lah kasihan amat lu tak ditinggal sama teman-teman lu. Tadi mah wajar tak pulang kampung, jalan-jalan. Dia punya keluarga, nengokin keluarganya soalnya. Lah lu gimana? Keluarga lu, laki lu. Laki lu kagak pulang-pulang, suruh pulang apa? Ah, bu mak, saya mau dorong mikirin laki saya. Bodo amat dia mau pergi kemana kek. Kalau mikirin saya mah, orang jelas. Pegawai doang katanya, tapi saya pernah bagi duit. Orang balik-balik, lu berbulan tahu. Pusing saya jadinya. Orang-orang begitu tak, sama laki mah. Jelek bagus juga laki kita, pakaian kita. Ini lu ngomong-ngomong kemarin mau ngapain? Mau ada perlu apa? Ya saya kesini, saya mau nyari gawean. Ada gawean orang. Gawean apa kek saya mah? Ngepel, nyapu, nyuci, gosok, jagain warung tuh. Apa bela? Saya mah yang penting saya gawe. Pusing saya. Pegawaian apa tuh tak? Ya pegawaian banyak sih kalau jadi gue mah. Yang ngepel ada, nyuci ada. Tapi kan lu orang mau kalau digaji murah-murah. Sekarang begini dah, kalau lu pengen pegawai mah, lu ke PRT aja, minta pegawaian. Kali dia bisa ngusahain buat di kelurahan. Coba dah, lu ke dia, minta carikan. Udah, saya mau ke PRT baik, ke PRT. Ya udah, ke PRT sih, gue doain biar hasil. Kali-kali be ada di kelurahan. Iya, usahain sama dia kan. Lalu ya, Mak ya. Ya, semoga hasil, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, si Rita sih minta pegawaian ke gua. Orang mana ke PRT, ke juragan, yang orang kaya. Jangan ke gua yang orang biasa. Bodoh lah. Rokok di Samsung, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Rokok keretek, rokok di Samsung, yang kecil molek, yang kecil molek, yang paling satu. Ribu-ribu anak menjalan, burung di sawah bermakan padi. 10.000 dilarang jangan, kalaulah jodoh nona boleh menjadi. Rokok keretek, rokok di Samsung, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Kenapa? Ih, bang kempes bannya. Anterin kemana lagi sih? Lagu jasa. Itu orangnya terus debel. Ih, terbetus lah. Ora. Susah ini nyari bannya. Bocah males banget suruhnya ya. Kemana emang? Mau PR anterin gua. Bagi duit ya? Duit lah duit. Entar dulu kalau udah hasil baru dapet duit. Gua mau nyari duit ke PRT. Anaknya anterin dulu. Udah yuk, ayo lah. Nah itu udah kempes. Betus, bela. Bang Beng, ntar udah hasil lu gua bagi. Rokok keretek, rokok di Samsung, yang kecil molek, yang kecil molek, yang paling satu. nanya. Itu bapak punya utang banyak amat apa 10 juta ke bangke? Ya kalau ngomong dulu mah belum tentu dikasih sama lu. Lalu kan kalau nggak ada duit ngomong mulu. Ya iya wajar, namanya mau lebaran nanyain duit. Tapi kalau namanya minjem duit mah ngomong pak, bagian seperak ke sama bini mah. Ini apa 10 juta? Masa Allah. Sekarang lu marah, duit udah dipakai. Nah kalau tahu duit boleh minjem dari bangke malah saya pakai. Iya, bohong amat lu. Kalau lihat tua kan hijau, kalau lihat pipa. Iya tahu emang butuh, tapi kalau taunya itu duit dari bangke, ya. Saya mau make pak, bener, bagian. Nah ya kalau udah terjadi mau bagaimana? Nggak mau bayar. Sekarang saya tanya mau bayarnya dari mana, itu udah 3 bulan. Ntar gua kalau bisnis nih habis meleduk, gua tanya sama dia begitu kan. Lah kalau bisnis meleduk lah bisnisnya orang. Lah sekarang nih, gua kan kalau kata gua begini. Kalau bisnis gua meleduk nih, untungan kan 500 juta. Nah, ya 11 juta mah kecil. Nah itu mah angan-angan. Ya gua janji sama dia begitu, kalau bisnis gua meleduk, gua bayar. Lah iya, terus sekarang bapak emang bisnis? Ya orang sih. Lah coba itu lah gua. Nggak beginian doang ini. Lah iya. Ribut banget ada apaan sih emang, Mak? Beh, emang kedengeran ke dalam? Denger, berisik bener. Bapak lu tuh punya utang 10 juta sama bangke. Ya kan lu pada minta duit mulu. Jadi itu gimana, Bang? Makanya lu jangan mintain duit baik tuh. Bapak lu katanya mah aja ngutang 10 juta itu ke bangke. Udah itu jangan dibahas lah urusan gua ntar, gampang kalau dia mah. Celungak-celinguk begitu loh. Bilang, lah coba itu ujung-ujungnya minta duit lagi baik lu mah. Nah, ke bapak lu, gua belum punya duit. Ada. Tuh kan? Ada duit gua. Bapak mah dia mah ngebagi baik kalau mah duit mah, kalau gua tuh kalau minta duit ya? Bentak. Itu biru apa? Jangan biru itu dah. Kayak. Emang lu mau kemana ini hujan-hujan minta duit segala? Masuk lagi biru. Ih, orang jelas banget lu. Pak, jalan-jalan kemana kan tuh Pak? Ya, baru minggu kemarin jalan-jalan. Nah, kemarin mah tuh diajak mandi gitu ke air panas. Ya, maksudnya jalan-jalan ke tempat yang enak adem itu mana kek? Ya udah rencana sih ke Gunung Bunder. Ya, terus kapan? Ya ini baru rencana nih. Ya, lah baru rencana. Iya, kalau ada duitnya kita ke sono lah. Oh, gitu. Iya, mobilmu lama-lama tuh. Mobilmu udah ada. Terus? Iya, duitnya udah ada. Kenapa jalannya mayat begini sih? Gua duitnya. Banyak oleng tuh, itu. Gitu, Bang. Lah, emang ngapa dia udah jalan kemana, Mak? Itu kan oleng. Iya, Allah dia mau apa pada ribut di jalanan. Kemana? Mau kemana kali? Gua kan baru nyariin udah kayak kerjaan. Tak udah gua anterin dulu. Sama siapa lu? Si Debleng. Iya. Pada ribut di jalanan. Tapi cari lah kalau udah dapet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagu apa lu, Rita? Itu berantem bang jalanan. Hujan-hujan. Alhamdulillah. Duduk, duduk. Ayo saya mau main be kemarin. Iya sih ya. Silaturahmi lebaran ya. Iya. Iya. Teh. Ya. Ada kerjaan nggak? Kalau kerjaan mah banyak. Cuman yang gaji orang ada. Kok ada nggak gaji sana? Ya emang mau nyari kerjaan gimana mah RT mah, emang lagi nggak ada. Kali di situ di desa jadi kader, jadi OB. Kalau jadi kader selama 3 tahun nggak digaji mau lu? Ya mau lah, orang sendiri duit. Iya kalau jadi kader tuh selama 3 tahun dulu pengabdian, baru ada pengajuan. Mau? Ah, kalau pengen cepet duit cepet. Kalau pengen duit cepet, gue denger ada. Mana? Di MDM. Bang Wahid. Kerjanya apa? Ngangin sampah tuh, botol aqua sama gelas aqua dibersihin. Wah, cuma ngomong-ngomong sih, kotorin gue sih. Nah, emang lapar? Nah, cuma kue begini doang tuh. Sisa lebaran nih, ada begini ya. Doang. Iya. Lapar saya nih, BT. Lapar. Dari tadi jalan-jalan, ambil ke rumah Bajiun, boro dikasih kue juga kagak. Lah, gitu amat tuh. Tahu tuh, mau ini. Lo lapar ya? Yaudah tuh, gue masak mie ya, tungguin. Ya. Udah ajak ke dapur lu, jadi malah. Ajak ke dapur mah ribet. Iya, udah ajak ke dapur lu, nggak, Ya, ajak ke dalam aja. Kamu duduk aja di sini. Ih, ke dalamnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana, Pak? Sholat. Sholat. Iya. Tadi si Rita kemari, Pak. Ngapain? Main. Main? Iya. Main bang, bawaan ora? Ora. Ayo, cuman bawaan itu. Main juga ada main. Apa itu? Kepegawaian. Banyak pegawaian mah. Ya, iya sih, banyak emang juga. Bilang dia kalau mau gawe, tani mau ora. Saya tahu juga itu. Kemana? Ke Pak RT, ketemu ke juragan. Ya udah tuh kan, Pak RT mah. Udah biar RT ngurus lah. Iya, dia ke sono. Iya, tuh lakinya udah balik-balik ya tuh, kesian dia. Iya, teman juga pada pergi lagi dia. Dia dewekan doang dia. Ya udah tuh, kalau begitu mah, gua masuk dulu ya. Masuk? Iya. Bisa deketin lagi tinggal. Ah, tinggal gua ke dalam dulu nih, bentar ya. Lama-lama tuh.